Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Dominus Flevit. Lero Ambuye Yesu akulirira mzinda wa Yerusalemu. Akakuyang'ana inuyo, akandiyang'ana ineyo. Yesu akukondwa nafe, akulira nafe. Dominus Flevit. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi Lachinayi pa 23 November chaka cha 2023. Ndi Lachinayi la mulungu wa namba 33 pa chaka. Ndipo mawu athu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Amakabeyu. Tinanena kuti buku la Amakabeyu ndi buku la chikhulupiriro pa nthawi ya mavuto, kugwiritsitsa Mulungu pa nthawi ya mavuto. Ndipo tikutenga buku loyamba mutu wachiwiri ndime ya 15 kulekeza 29. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Delphina Chiesa kuchokera ku Cosmas and Damiano Parish mu Diocese ya Johannesburg mdziko la South Africa. Salimo yathu tsiku la lero ndi Salimo namba 50. Oyenda m'njira zolungama ndidzawaonetsa chipulumutso changa. Indedi Chauta, Mulungu wamphamvu uja, akuyankhula, akuitana dziko lonse lapansi, kuyambira kotulukira dzuwa mpaka kolowera, kuti oyenda m'njira zanga ndidzapulumutsa. Oyenda m'njira zolungama ndidzawapulumutsa. Let us strive for perfection as we live here on earth. Ndipo mawu a muthenga wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera, mutu wa 19 ndime ya 41 kulekeza 44. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeninso tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a buku loyamba la Amakabeu. Tsiku lina asilikali a mfumu, okakamiza anthu kuti aleke chipembedzo chawo, adadza ku Modini, kuti aumirize anthu kupereka nsembe. Aisraeli ambiri adakasonkhana nawo, koma Matatiasi ndi ana ake adayima pawokha. Asilikali a mfumu Antioko adauza Matatiasi kuti, Iwe ndiwe mtsogoleri, ndiponso munthu womveka ndi wamphamvu mu mzinda uno, ndipo ana ako ndi abale ako ali pambuyo pako. Uyambe ndiweyo kutsata lamulo la mfumu, monga momwe adachitira anthu a mitundu inamu, monganso achitira atsogoleri a ku Yuda omwe, pamodzi ndi anthu otsala ku Yerusalemu. Choncho iwe ndi ana ako mudzakhala abwenzi a mfumu. Adzakulemekezani ndi kukupatsani golide, siliva ndi mphatso zina zambiri. Pa zimenezi, Matatiasi adayankha ndi mawu okweza kuti, Ngakhale anthu a mitundu ina yonse okhala mu ulamuliro wa mfumu amamumvera ndi kusiya chipembedzo cha makolo awo ndi kutsata malamulo ake, ine ndekha, ana anga ndi abale anga ndidzasunga chipangano cha makolo athu. Atithandize Mulungu kuti tisaleke kutsata malamulo ake. Sitidzamvera kulamula kwa mfumu. Sitidzapatuka pa chipembedzo chathu, kulowera kumanja kapena kumanzere. Atatha kulankhulaku, Myuda wina adadzayima patsogolo, anthu onse akupenya, kuti apereke nsembe pa guwa la ku Modini, pofuna kutsata lamulo la mfumu. Matatiasi atapenya, adapsa mtima zedi, nayamba kunjenjemera ndi ukali. Adamulumphira munthuyo ndi mkwiyo wachilungamo, namuphera paguwa pomwepo. Nthawi yomweyo adaphanso nduna ya mfumu imene inkaumiriza anthu kupereka nsembe, kenaka nkuligamula guwalo. Motero changu cha Matatiasi chokonda malamulo chidamuchititsa zimenezo, monga muja adachitira Finehasi kupha Zimuri. mwana wa Salu. Pambuyo pake Matatiyasi adalengeza mumzindamo mokweza mawu kuti aliyense otsimikiza kusunga chipangano ndi malamulo abwere anditsate. Tsono iye ndi ana ake adathawira ku mapiri, nkusiya zonse zimene anali nazo mu mzindamo. Pa nthawi imeneyo Ayuda ambiri ofuna kusunga chipembedzo chawo ndi chilungamo nawonso adakakhala ku chipululu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Luka Oyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Mutu wa 19 ndi 41 kulekeza 44. Pa nthawi yomweyo Yesu atayandikira nkuona Yerusalemu, adalira chifukwa cha mzindawo. Adati, "Ha, iwenso ukadangodziwa lero lomwe zinthu zopatsa mtendere! Koma ayi, tsopano maso ako sangathe kuziona. Nthawi idzakufikira pamene adani ako adzakuzinga ndi machemba, nakuzungulira ndi kukutsekera ponseponse. Adzakutsiriziratu iweyo pamodzi ndi anthu ako onse. Sadzasiya mwa iwe mwala pa mwala unzake, chifukwa chakuti sudazindikire nthawi imene Mulungu adati adzakupulumutse." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, lero tikuona Ambuye Yesu akulira. Mukadzapita ku Yerusalemu, mukadzachita mwayi wopita ku Yerusalemu, monga ine I was privileged mu chaka cha 2019, mawu amenewo amandibwerera mu mtima mwangamu. Tangomuganizirani munthu wamkulu, makolo anu, ansembe anu, a president, osati kulira muja amachitira andale kuti ayi, basi zongonamizira kuti anthu tione ngati mwakuti mwakuti. Kulira because somebody is concerned. Nde muganizire Mulungu amene, Yesu amene akulira ataona mzinda wa Yerusalemu. So as I said, pali chikwangwani chimene anachilemba mu Chilatin mu mzinda umenewu, "Dominus Flevit", Ambuye Yesu akulira. Akulira chifukwa chachani? Mzinda wa Yerusalemu unamisa ma opportunities, amatero pa Chingerezi, unasemphana ndi zinthu zimene zimenera kuwapatsa mtendere. The city of Jerusalem had so many missed opportunities. Kutheka inu ndi ine, Ambuye Yesu akutilirira chifukwa cha so many opportunities zimene timazisowa m'moyo mwathu, zimene timazimisa, zimene sitimazigwiritsa ntchito, madanga, mipata imene Mulungu amatipatsa tsiku ndi tsiku kuti tikhala anthu amtendere, tikhala anthu oyanjana, tikhala anthu achimwemwe. We miss so many things. Jesus is crying for us. Jesus is crying for you. Jesus is crying for me. Yesu analira powona mzinda wa Yerusalemu. Akulira chifukwa chachani? Chifukwa chonena kuti atsogoleri a nthawi imeneyo anakana kuona zinthu zodzetsa mtendere. Iye mwini amene anali pakati pawo amalimbana ndi zinthu zina zimene amaganiza kuti zapatsa mtendere. So they started making alliances, anayamba kupanga maubale osiyanasiyana mu dzina loti akusakasaka mtendere. Mapeto ake analibe mtendere. Amakana chimene chimapereka mtenderecho ndi kumalimbikira zinthu zoononga mtendere. So many missed opportunities. Jesus cried for the city of Jerusalem. Inu ndine, palibe amene anganene kuti safuna mtendere, ayi. Tonse, kunena kwa mtsogoleri wakale wa chipani china amene adatisiya, mzimu wake wonse ndi mtendere, amati atapang'ono. Tonse, palibe amene anganene kuti safuna mtendere. Atapang'ono, tibwereze, timafuna mtendere, but the little things zimene sitimazizindikira kuti zimapereka mtendere: kudya pamodzi ngati banja, kupemphera limodzi ngati banja. A family which prays together stays together. Synod ya maepiskopi ya kuno ku Africa ya 1994 imakamba zimenezo. Simple things, ndikubwera, ndibwera mochedwa, mwadzuka bwanji, muli bwanji, tathokoza mwatidyetsa, adriver tathokoza mwatiyendetsa bwino, ansembe tathokoza mwatipempheretsa bwino, akwaya mwatitsogolera bwino, achipembedzo. Simple things. Tithokoza mphakati, mwapereka mphatso bwino, mwayendetsa bwino chipembedzo. Tithokoza mfumu, mwaweruza nkhani mosakondera. Sinena kuti tiziyamikirana kuti basi for the sake of kuyamikirana, but ndi tinthu timene timapangitsa munthu kuti aone sense of belonging, kana amandikonda, kana amazindikira ma efforts anga. Yerusalemu sanazindikire amene anali pakati pawo, Ambuye Yesu. Leronso inu ndine, Ambuye Yesu amatiyendera tsiku ndi tsiku. He visits us every day. We realize not, chifukwa choti maso athu adaphimbidwa ndi mtima wongofuna kutchuka, ndi mtima wongofuna chuma, ndi mtima wongofuna zambiri, ndi mtima wongofuna anthu atitame. Ambuye Yesu akuwulirira mzinda wa Yerusalemu. Tinafunsafunso poyambirira paja: akandiyang'ana ineyo, akakuyang'ana ninuyo, tinganene kuti Ambuye Yesu akukondwa? Tangoganizani, wayima pa khomo la chipinda chanu, wayima mgalimoto mwanu, wayima m'banja lanu, wayima mosembe mwanga. Can Jesus say, "Unachita bwino mwana wanga, ukuchita bwino mwana wanga, ukuchita bwino wansembe wanga, ukuchita bwino m'banja mwakomo"? Most of us, Jesus is crying for us. Tiye tidzitsutse, tiye tidziyang'aneyang'ane, tiye tiyambenso mwatsopano. Kodi Ambuye akhala akutilirirabe chifukwa cha mtima wathu osakhululuka? Kodi Ambuye akhala akutilirirabe chifukwa cha mtima osaganizira osauka? "Ndidali wa maliseche, simudandiveke." Akhala alirira mpaka liti? "Ndidali wa njala, simunandidyetse." Akhala akutilirira mpaka liti? "Ndidali mndende, simunadzandizonde." Akhala akutilirira mpaka liti? "Zimene mmachitira abale anga, mmachitira ine amene." Ambuye Yesu amatiwuza kuti tikhale naye titani? Posachedwa pa amatiwuza, "Musakhale ngati anamwali opusa." Anamwali opusa ndi aja amapanga presume everything. Presumption is the first sign of foolishness. Kungoganiza kuti zinthu zikhoza kukhala choncho, kungoganiza kuti awonda ahule, asala ahule, kungoganiza kuti awonda akuba, asala akuba, ndikumapanga act, ndikumapanga ziganizo based pa zimene tikungoganiza. "Ndimaganiza kuti mubwera." Munadziwa kuti ndibwera? Ha, ndimaganiza. Sign of foolishness. Akhala kuti liti anthu timangoganiza zinthu tisanakhale sure kuti zinthu zili choncho? Kodi sanatiuze kuti mu ufumu wake tivale zovala zapaulendo? Akhala kuti liti tinataya kalekale zovala zapaulendo? Jesus is crying for you. Jesus is crying for me. Jesus is crying for us. Tsono kuti Ambuye asiye kutilira kumeneko, ndi udindo wathu tonsefe odzetsa mtendere. St Francis wa ku Asisi nduja amanena, "Ambuye, ndikhale odzetsa mtendere wanu." Buku la Nyimbo ndi Mapemphero, page 337. Pamene pali chidani, ndiyikepo chikondi. Pamene pali mdima, ndiyikepo kuwala. Pamene pali kupeneka, ndiyikepo chikhulupiriro. Zimenezo ndi njira zimene Ambuye Yesu angamakondwere nafe, kugwiritsa ntchito mphatso, maluso athu osiyanasiyana. Dzulo timakamba za Cecilia Woyera. Kodi ifeyo tikuthandiza ena mphatso zathu kuti akumane ndi Mulungu? Dzana timakamba za Zakeyo: "Ambuye, amene ndinambera ndidzambwezera." Are we able to give back to communities kuti Ambuye akondwere nafe? Timakamba za Zakeyo kuti anabwerera, anasintha njira, anayamba mwatsopano. Are we able to change our ordinary ways of doing things nkuyamba kupanga monga mmene Mulungu amafunira? Tisankhe lero njira yoti Ambuye akondwere nafe. Marriages, vocations are in shambles because often we fail to recognize the things that give true joy and peace: kukhala mnyumba ya Mulungu, kupemphera nsembe ya misa ndi mtima wonse, osachita zinthu amati mwabwekabweka kuti basi bola ndithane nazo. Ayi, ndi zinthu zimene zingampangitse kukondwera Ambuye Yesu. The goodness, kukondwera kwa Ambuye Yesu kukhala kukondwera kwanga komwe. Ngati Ambuye Yesu akutilirira ife, tikhala anthu olira moyo wathu onse. Tiyeni timpupute misozi Ambuye Yesu lero pakusankha kuchita zimene Iye amafuna ife tizipanga. The tears of Jesus mean needless pain and suffering in which we involve ourselves through foolish laboring against God. Misozi ya Ambuye Yesu ikhala yopanda phindu ngati inu ndi ine tipitiriza kusankha kumamuukira Mulungu, kuwukira mpingo wake, kuwukira atsogoleri ake, kudziwukira ife eni. Kodi munthu ungadziwukire? Mtima wathu, chikumbumtima, nthawi zina chimatitsutsa nkutiunikira. Nthawi zina anthu we choose to go against our own consciences. Ambuye Yesu akulira. Dominus Flevit. Ndikangati ndakana mwadaladala chikumbumtima chikunditsutsa kuti ndipange zinthu zoyenerera? How many times have I deliberately ignored God's call to charity, to repentance, the directive of right conscience? How many times have we missed the chances and resisted the grace for renewal? Ambuye Yesu akutilirira. Mulungu Atate, tikupemphani, mwana wanu asatilire pachabe. Misozi yake itsuke mitima yathu kuti tizichita kufuna kwanu, kuti tizikumverani muja mudatilamulira kale: "Uyu ndi mwana wanga okondeka, ndimakondwera naye, muzimumvera." Tsiku la lero sitikupempha zambiri, Ambuye. Tithandizeni kuti mwana wanu asiye kulira chifukwa cha machimo athu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.